Saya tak dikduk menunggu. Saya kira abang berserta rombongan kagak jadi datang. Aduh, abang bisa aja. Pak RW, ini dibilang nggak datang Pak RW. Lawan deh, orang nggak ada Pak RW. Pergi mengaji ke Kuitang ketemu Kiai, ini cium tangan. Pak RW kalau udah janji pasti datang, terkecuali kalau ada halangan. Bukan begitu Pak RW? Betul, Bang. Oh jadi Pak RW akan datang nih Bang? Iya kan udah janji gitu. Oh Bang, masalah rencana emang manusia yang menentukan, tapi Allah yang menentukan Bang. Betul Bang. Hah? Dan dikduk ya? Iya Bang. Oh aduh. Jadi bagaimana nih Bang? Ini ngomong-ngomong Pak RW beserta rombongan juga jajaran yang lain udah datang di sini. Berarti kita boleh dong masuk ke dalam buat segera dibuka nih acara. Ntar dulu Bang, enak aja abang mau masuk-masuk aja Bang. Bang, ini kota Jakarta Bang, tanah Betawi, adat istiadat dan budaya kita junjung tinggi Bang. Cakep. Maksudnya Bang? Ye Bang, abang jadi kudu tahu. Lah belum tahu. Bang, Saya bantuin sama dia. Jambu klutuk dari pasar Minggu, warnanya merah udah pasti mateng. Pantun dia kan tadi. Iya. Ya, kalau saya pantunnya apa deh? Buah semangka di atas meja oleh-oleh dari menantu. Kalau Pak RW mau melangkah boleh-boleh aja, tapi rubuhin dulu saya punya palang pintu. Tuh. Waduh. Jadi ini kudu ngerobain abang punya palang pintu. Ya kudu Bang, enak aja. Yang mana ujung-ujungnya kita kudu berkelahi Bang. Ya kudu Bang. Bang, di sini Pak RW pengennya damai aja Bang. Kan kita mau buka acara, kita damai aja dah. Oh nggak bisa Bang, enak aja Bang. Bang, makan somai di atas meja. Minumnya enaknya es kelapa muda. Abang ngomong-ngomong mau ngajak damai. Emang abang mau bayar berapa? Aduh, ini nih Pak RW yang bikin generasi rusak. Mau masuk kudu bayar lah. Kita kan di sini mau ngadain acara, iya. Kata Pak RT, kata Pak RW, Bang, kacang hijau ketan hitam mau dimakan kudu pakai mangkok. Lebih baik kita berantem ketimbang mau masuk sini aja kudu pakai nyogok. Pantangan orang Betawi buat nyogok. Wah, Benar, Pak RW? Bagaimana? Iya. Boleh kan ini masuk? Ntar dulu, Bang, enak aja. Abang kalau mau masuk sini, Bang. Eh, Bang, beli labu, pilih yang utuh, pilih yang mateng, jangan yang busuk. Sekiranya abang sama rombongan nih bisa ngerubuhin ayah punya palang pintu, abang beserta rombongan dipersilakan masuk. Oh, jadi kudu ngerombeng abang punya palang pintu lagi. Iya, Bang. Abang tunjuk mana sih jawara abang? Nih, Bang. Yang mana? Gua tambahin pantunnya. Ketemu kawan di Jatinegara, Cakep. beli di sendal buat anaknya. Sebelum abang ngelawan saya punya jawara, saya pengen lihat modal apa yang abang punya. Waduh. Abang pengen tahu modal apa yang kita punya, Bang? Bang, kita jauh-jauh nih, Bang, bertamu kemarin nggak tangan kosong. Kita bawa dua jawara. Kalau abang pengen kenal jawara saya, Bang, di atas pohon namanya bunglon, jatuh ke bawah namanya cicak. Nih, 3 tahun dia belajar di Kulon. Pasar mana yang nggak diacak-acak? Jagoan ya, Bang? Pagi, siang, sore ngacak-ngacak pasar. Lah, preman kali ini, Bang. PPSU. Iya. Lihat mukanya dempak banget begitu. Bang, kalau saya boleh tahu, Bang, abang punya jagoan kulitnya putih banget. Wah, saking putihnya mengkilap nih, besitar. Wah, Kalimaya aja lewat. Black Opal. Eh, Bang, sekarang abang tunjukin dah kemaluan abang. Maluan. Black maluan. Maklum dia bilang kemaluan. Giginya ompong. Kalau ngomong kepleset, Bang, ya. Iya. Coba, Bang, buktiin, Bang. Siapa yang mau turun duluan? Oh, ini jawara dari Padang. Ya Allah, PRW jawaranya kurubet kelidikro. Eh, Bang, dengerin. Eh, Bang, tukang minta-minta bawa kali. Salah jalan bisa nyebur sumur. Saya minta abang semua jangan pada melek. Kalau melek bisa nyesel seumur umur. Segitu doang, Bang. Nah, ini baru kembangnya, ntar bijinya. Biji apaan, Bang? Biji mati lo kendor. Eh, Bang, kalau abang mau jagoan, saya juga punya palang pintu. Mas, sini, Mas. Saya mau lihat jagoan abang yang mana? Itu. Yang mana? Itu yang gantengnya nggak ada ujungnya. Yang mana? Nih. Lah ini mah yang biasa di lampu merah Johar. Oh. Belum main udah disawer lo. Emang biasa jadi manusia silver. Saya mau kasih tahu ya. Bang, ke tanah abang beli kain dapet tes selendang. Abang punya tampang jawara culun. Melawan gue, mau bisa menang. Kasih tahu. Nah dulu pantun dia salah yang bener. Eh, Bang, jangan lu punya omongan. Eh, Bang, tanah abang emang jalannya macet. Karena kiri kanan banyak pedagang. Tampang gue emang udah kelihatan pucat karena udah 3 hari belum makan orang. Makan mie aja lu muntah. Lalu. Tar dulu, lu ketuker. Ketuker. Jangan pindah-pindah. Eh, Bang, ntar dulu. Ini jawara saya salah kasih makan ini. Biasa makan telur ayam, telur bebek, pagi saya kasih telur cicak. Jadi begini. Pantesan begitu, Bang. Iya. Lawan lagi jangan bikin malu Pak RW. Widya, gua kasih tahu sama lu nih, kita namanya jawara nggak boleh hilap ngeliat duit. Itu baru goceng. Tuh, Belum ada yang belum, Pak RW lagi ngerogoh yang biru sama yang merah. Sini nih. Buat dia jajan kopi. Abang bisa aja bang. Terusin dah. Udah, bang, kasihan anak yatim, si Anan. Buset, ini jawara aku tinggal satu begini. Dia kan gak jaga lah punya omongan badan bang ya. Bang pergi ke Muare lewatin hutan, ketemu telaga yang sunyi. Lo percaya pada kelewatan, lo tau gak? Apaan? Saya juga ada di sini. Ya. Bau. Berbau pula. Kenapa? Pak RW, jawarnya kesurupan nih. Lu nggak apa-apa kan? Sakit. Dulu. Kayaknya Pak RW lagi garuk-garuk paha nih. Mau ngapain, mau ngeluarin yang merah kali? Pak Min, nonton dulu, malam itu berdua. Bang, mana jawara bang? Ini. Itu. Ya, bang, belum. Bang, kalau kata Pak RW bang, Kenapa? makan toprak di pasar Mester, habis makan main tanjidor, sekali gebrak jawara abang keteter. Coba liatin, jangan-jangan punyanya kondor. Enak aja. Bang, dia bukannya keteter, cuma agak kendor dikit ya bang. Masih kuat, Dul? Masih? Adepin. Jangan malu-maluin asoy lo. Cukup bang. Gimana? Kasihan Gimana, bang? Kasihan bang, ntar sore dia mau ulang tahun. Ulang tahun. Bagaimana bang? Roman-romannya jangan abang udah pada rubuh semua. Abe Pak RW sama rombongan udah boleh masuk buat buka acara. Gini bang, sekarang emang saya udah ngaku kali bang. Ini kan hak saya untuk ngalang-ngalangin abang ke dalam bang. Betul, Cuman Bang. pesan terakhir saya bang. Oh punya pesan? Punya bang. Ya, Ya orang Allah. Bekasi pesan mulu ya. Bang, buaya mencari makan melata di siang hari. Budaya mesti kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Betul bang. Berarti udah boleh masuk nih bang. Silakan bang. Oke, bang, saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Pak RT. Dan.